الحمد لله. الحمد لله الواحد القهار، الحليم الكريم الستار، المنزه عن الشبيه والشريك والأنداد. انفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية. وربك يخلق ما يشاء ويختار. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, pada uroe nyang sangat mulia raya nyoe, deungon beureukat taufik, deungon beureukat kudrah dan iradah Allah, geutanyoe ka sanggob talangkah keunoe tujuan dan maksud untuk talaksanakan saboh keuwajiban nyang geupeuwajib keupada geutanyoe nyang agam-agam, yakni salat Jumat. Seulaweuet dan iréng geusaleuem keupada sidroe Nabi geutanyoe nyang deungon beureukat peujuangan droeneuh nyan, sampoe jinoe geutanyoe ka taturi soe droe teuh dan ka taturi soe po teuh. Juga saleuem tairéng deungon saleuem, seulaweuet tairéng deungon saleuem keupada al dan sahabat beuliau, deungon beureukat peujuangan sahabat, beureukat peujuangan al, agama ka trok bak geutanyoe nyang mulia raya. Takzim wa ikraman keupada Imum Syik nyang ka neupeucaya ulôn tuan untuk lôn baca limong boh rukon daripada dua al-khutbah. Takzim wa ikraman lom keupada seluruh panitia masjid, imum rawatib, bileue masjid, sangat istimewa keupada seluruh ma'asyiral muslimin sidang jamaah Jumat nyang dipeumulia oleh Allah. Sidang jamaah Jumat nyang dipeumulia oleh Allah. Dalam padum-padum buleuen nyoe, geutanyoe na tarasakan saboh fenomena nyang mungken fenomena nyan meurupakan cobaan daripada Allah keupada geutanyoe, yaitu su'ueng, panas. Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah berfirman dalam saboh ayat, "Ma min musibatin illa biiznillah." Tidak adalah musibah terkecuali dengan izin Allah. Watée takalon dalam Al-Qur'an, Neupeugah disinan tujoh boh teuntra Allah nyang neupeubinasa kaum-kaum sebelumnya, salah saboh jih yaitu su'uem nyang neupeubinasa lé Allah, yaitu kaum umat Nabiullah Syu'aib. Jadi, jinoe su'uem nyan ka trok bak geutanyoe. Dumnoe su'uem bak geutanyoe, kadang-kadang lé geutanyoe rôh tabuka puasa deungon sabab alasan su'uem nyan. Kadang-kadang oleh geutanyoe hana rôh taibadat, tameualasan deungon sabab su'uem nyan. Ureuëng syik kamoe nyang sangat kamoe muliakan, neuci bayang kiban keuh su'uem singoh Padang Mahsyar. Dalam hadis nyang geuriwayat oleh Muslim, neupeugah su'uem nyan seolah-olah ibarat 3 hasta mata uroe di ateueh ulée. Tapi ibarat. Dalam hadis nyang laén nyang geuseubut lé Ad-Darimi, su'uem nyan teungku ibarat beubeurapa leungan nyang oleh malaikat geubuka pintoe jahannam, sehingga su'uem meutamah deungon su'uem neuraka jahannam, dipeuseu'uemlah keupada mandum-mandum umat, teukeucuali tujoh boh golongan. Meunyoe lagée nyoe su'uem, kadang jeuet keu brat, tacoklah keu peulajaran kiban keuh andai su'uem singoh di Padang Mahsyar. Nyang seubahagian peugah kadang-kadang iteubiet ié reuôh teungku sampoe trok u mata teuh. Nyang seubahagian ulama neupeugah iteubiet ié reuôh teungku sampoe trok u takue teuh. Neubayangkan kiban su'uem, meudumnoe su'uem han ék tadi. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na neupeugah meulalui saboh hadis nyang geuriwayat lé Abu Hurairah, "Sab'atun la yudhilluhumullahu dhillan illa dhillah." Tujoh boh golongan manusia nyang han akan meurumpok, tujoh boh golongan manusia nyang akan meurumpok naungan singoh. Yauma la dhilla illa dhilluh. Nyang mana pada uroe nyan hana naungan terkecuali naungan Allah. Tujoh boh golongan manusia nyoe han akan meurasa su'uem singoh di Padang Mahsyar, kareuna ureuëng nyan meurumpok naungan dari naungan Allah. Nyang peurtama, al-imamul adil. Golongan nyang peurtama nyang akan meurumpok naungan singoh, yaitu imum nyang adil. Imum nyang adil neubi syufaat, neubi rahmat oleh Allah. Deungon beureukat rahmat Allah, gobnyan han geurumpok rasa su'uem lagée geurasa lé umat-umat ataupun lé makhluk nyang laén. Golongan nyang keudua, rajulun nasya'a fi ibadatillah. Sidroe ureuëng agam nyang tumbuh rayeuk gobnyan deungon beuribadat keupada Allah. Na nyang geutafsir lé ahli hadis, makna nasya'a di sinoe adalah pemuda yang sering beribadat kepada Allah. Sama-sama geutanyoe tateupeue dalam kitab Sirajut Talibin oleh Abu Bakar Al-Warraq na neupeugah, Allah Subhanahu wa Ta'ala leubeh that neucinta cinta kepada aneuk muda nyang ibadat ketimbang ureuëng tuha nyang ibadat. Aneuk muda nyang ibadat nyoe kheueh singoh gobnyan juga akan meurumpok naungan Allah, nyang mana pada uroe nyan hana naungan terkecuali naungan Allah. Golongan nyang keulhèe nyang akan meurumpok naungan Allah singoh, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Ureuëng agam nyang dalam hati gobnyan seulalu terikat deungon masjid, cinta that gobnyan keu masjid. Gobnyan seulalu neuutamakan seumahyang jamaah di masjid. Gobnyan seulalu teungku neusinggahkan harta neuh, neusisip harta neuh untuk keumaslahatan masjid. Nyoe ureuëng agam nyoe juga akan meurumpok naungan singoh nyang hana naungan terkecuali naungannya Allah. Nyang keupeuet, wa rajulani tahabba fillah ijtima'an alaihi wa tafarruqan alaihi. Dua droe ureuëng agam watée geumeubeursahabat, geumeugaséh sayang kareuna Allah, neubeurpisah pun kareuna Allah. Nyoe ureuëng agam nyoe nyang meugaséh sayang kareuna Allah, neumeupisah pun kareuna Allah, juga singoh akan meurumpok naungan nyang mana pada uroe nyan hana naungan terkecuali naungannya Allah. Seulanjut jih, wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, faqala, "Inni akhafullah." Sidroe ureuëng agam nyang diajak berzina oleh sidroe ureuëng inong, ureuëng inong zatu mansibin, ureuëng inong nyang mempunyai jabatan, wa jamalin, ureuëng inong nyang mempunyai kecantikan, geuajak berzina ureuëng agam nyan, di ureuëng agam nyan neujaweueb, "Inni akhafullah." Lôn sangat lôn takot keupada Allah. Sehingga ureuëng agam nyan hana neutem zina. Padahai ureuëng inong nyoe meurupakan ureuëng inong nyang sangat bangsawan boleh jadi, dan juga ureuëng inong nyang sangat cantik rupawan boleh jadi. Tapi ureuëng agam nyan leubeh yo nyan keupada Allah daripada neujak dahulukan maksiat. Sehingga teurdafaklah maksiat gobnyan deungon seubab gobnyan yo nyan keupada Allah. Nyoe ureuëng agam nyoe juga akan meurumpok naungan singoh pada uroe nyang hana naungan terkecuali naungannya Allah. Seulanjutnya, golongan nyang akan meurumpok naungan singoh di Padang Mahsyar, nyang pada uroe nyan teungku hana naungan terkecuali naungan Allah, yaitu wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Sidroe ureuëng agam nyang geumeuseudeukah deungon saboh seudeukah, seudeukah nyan neusöm, seuhingga hana jiteupeue lé jaroe wie peue nyang ka jiinfak, peue nyang ka jimeuseudeukah lé jaroe uneuen. Makna neuneuk peugah, gobnyan watée neumeuseudeukah sangat ikhlas. Ikhlas that-that gobnyan bak meuseudeukah. Sehingga gobnyan singoh deungon beureukat Rahman dan Rahim Allah, gobnyan meurumpok naungan singoh pada uroe nyang hana naungan terkecuali naungan Allah. Nyang neuk peugah bak geutanyoe, yaitu ikhlas dalam bersedekah, ureuëng nyan akan meurumpok naungan singoh. Nyang keutujoh, ureuëng agam nyang akan meurumpok naungan singoh, yaitu wa rajulun zakarallahu khaliyan fafadat ainuh. Sidroe ureuëng agam nyang seulalu neuingat Allah dalam keuadaan sunyi, neumeuzikir keu Allah, neuseubut Allah, neupeubuet peurintah Allah, fafadat ainuh, sehingga gobnyan geupuro ie mata nyan bak ingat keu Allah. Nyoe ureuëng agam nyoe juga singoh akan meurumpok naungan nyang mana pada uroe nyan hana naungan terkecuali naungannya Allah. Oleh karenanya, mantong rayeuk keuseumpatan, mantong rayeuk Teungku Allah neubuka peuluang keupada geutanyoe, heundaklah lé geutanyoe tausahakan. Kalaupun kadang han ék tapeubuet ban tujoh boh golongan nyoe, mari lé geutanyoe tausahakan buroh geutanyoe bak salah saboh daripada tujoh boh golongan nyoe. Karena di dalam kitab Irsyadul Ibad neupeugah, singoh di padang mahsyar, peurjalanan geutanyoe 300 thon akhirat, peurjalanan mendatar, 300 thon akhirat, peurjalanan menanjak, dan 300 thon akhirat, peurjalanan menurun. Sama dengan 900 thon akhirat Teungku. Nauzubillah min dzalik, geutanyoe beurada dalam keuadaan nyang sangat sukor. Neucibayangkan, dumnoe seuuem di donya geutanyoe meurasa jeuet keu saboh halangan, jeuet keu saboh hambatan. Paki kheueh singoh seuuem nyang na di padang mahsyar, nyang seuuem nyan 900 thon akhirat kon siat. Dan dalam kitab lom neupeugah, sithon, siuroe-uroe akhirat Teungku, 100 thon uroe donya. Dan juga ulama na neupeugah, siuroe-uroe akhirat 1000 thon uroe donya. Neucibayangkan, padum na treb peurjalanan nyang harus geutanyoe tempuh singoh. Harus geutanyoe dong di padang mahsyar nyan singoh. Sigohlom geutanyoe geuhasyar, sigohlom geutanyoe geuparoh oleh malaikat untuk jak cok kitab, untuk geutanyoe geuhisab, untuk geutanyoe lalu titi siratal mustaqim. Neubayangkan padum treb. Dan na neupeugah lom, tatkala geutanyoe geubangkét dari kubur singoh, geutanyoe akan geupeudong lom inan di ateueh kubu seulama 1000 thon. 1000 thon akhirat geupeudong. Cuma ulama sufi na neupeugah, soe mantong nyang peutreb dong dalam seumbahyang, Allah akan neubri keumudahan keupada ureuëng nyan. Ureuëng nyan singoh hana meurumpok dong 1000 thon di ateueh kubu. Nyang peutreb-peutreb lam seumbahyang, makna jih watée seumbahyang hana gabu-gabu. Meunyoe takalon kitab sirat di dalam geupeugah, Tidaklah hasil seumahyang deungon seubab gabuek-gabuek lom neupeugah. Jadi, meunyoe geutanyoe tatem peutreb watée seumahyang, kiban makna tapeutreb? Dum ma'ruf nyang geuyue oleh ulama fiqah. Óh lheueh takbiratul ihram, tapreh kadar tumakninah, baru tabaca iftitah. Óh lheueh iftitah, tapreh kadar tumakninah, baru tabaca a'udzubillah. Óh lheueh a'udzubillah, tapreh kadar tumakninah, baru tabaca Al-Fatihah. Al-Fatihah pun tabaca hana tasambong-sambong ayat, sebagaimana neusunatkan di dalam kitab I'anatul Talibin. Óh lheueh Al-Fatihah, andai taseumayang sidroe, tapreh kadar tumakninah, baru tabaca surat. Andai tadong imum, tapreh dum kadar Fatihah makmum, baru tabaca surat. Nyoe kheueh teumasok daripada surah ureuëng nyang peutreb dong dalam seumayang, kon ureuëng lét, kon ureuëng gabuek lam seumayang. Keupeue lé tanyoe tapeugabuek droe lam seumayang? Adak taduek bak keudè hana gabuek. Taduek bak keudè, taduek meujeuem-jeuem. Adak taseumayang ka gabuek keudè. Oleh karena tateupeue seumayang nyoe adalah tanyoe berbisik-bisik dengan Allah, sehingga di geutanyoe meukarat that-that keudeh keu laén, takeubah Allah. Nyan teugantung geutanyoe. Ma'asyiral muslimin, ureuëng syiek kamoe nyang sangat kamoe muliakan. Meulalu hadis nyang neuriwayat lé Abu Hurairah bunoe, jeuetlah tacok peulajaran dan peudoman keupada geutanyoe. Andai lagée nyoe sukôm donya geutanyoe, mungkin dan pasti di padang mahsyar singoh geutanyoe hana tatheun sukôm nyan. Tapi harus tatheun apabila lé geutanyoe hana teumasok daripada salah saboh daripada tujoh boh golongan. Oleh karena nyan, mari kheueh lé geutanyoe tausaha, tailah daya, talakée bak Allah, "Ya Allah, beugeupeuroh geutanyoe dalam salah saboh daripada tujoh boh golongan nyang neubi naungan Allah bak uroe nyang hana naungan terkeucuali naungan Allah." الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وأنت خير الراحمين. عباد الله، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.